Azul, azul, akka tettwalim d aɣmis n compétition, d acu i d-yewwi ass-akini, letnin 13 novembre 2023, yewwi-d ɣef le contrat-yakini sponsoring n la JSK akk d tkebbanit Condor, donc ad sponsorizin aseggas nniḍen, donc akka tettwalim les deux responsables tkebbanin akini am JSK am Condor. Boualia en chute libre, akka t-id-wwin dakini di compétition. Dakini les raisons de la non-titularisation de Redjem. Voilà, donc d acu i d-wwin, ayen yeɛnan Lmuludya n Lezzayer, akka tettwalim dakini, cinq matchs, cinq buts, Belaïli, mačči d akellex, 50%, d netta i d-yewwin i Lmuludya. Voilà, d wayakini i la revue de presse n wass-akini, tanemmirt-nwen, ar tufat.